Scusate, avete do banane? No, mi dispiace. Cap'e limone, stai sempe cu 'e banane 'mmano e mo nun 'e tiene? Eh, scorza 'e mandarino, ma stai avenno con me? E cornuto, e cu chi stai avenno? Cu chillu pruvato, chillu rutto d' 'o professore? Eh, scusate un pochetto, ma cos'è tutta sta confidenza, né? Tu statte zitto, professore d' 'a capocchia. Scusate, signore, io sono il professore e voi siete solo un gran maleducatone. Come osate offendere la mia persona? È anche bella quella povera signora. Signora, signora, ma quale signora? Nun vire tene pilo, mmocca a chi te bive. Tu vuoi fare il professore, ma sei solo il ricchione. Se non ti stai zitto ti faccio nu bombolone. Mi hai chiesto le banane, ti ho detto no, mi dispiace, ancora a rompere, ma lasciaci in pace, se non vai via chiamo la polizia, è molto più simpatica ad 80 anni la mia prozia. Né verme parassita, né grande troglodita, continua ancora che ti picco una matita, c'hai ragione, sarò pure un ricchione, ma si dice omosessuale, né grandissimo coglione. Chiami la polizia e chiamo pure un'ambulanza, ca fa male la panza. Tu sei il professore, bella principessa. Statemi a sentire, chiudete quando c'è. Vuoi mettere la matita, ma state zitta che può fare solo troglodita. Mo me ne vago, me ne vago a bascio, la prossima volta che saglia mi butto a bascio.